Чӑваш Енпе Саксони ҫӗрӗ туслӑ та усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелет. Чӑваш Республикин делегацийӗ Германире ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ. Пӗтӗмлетӳсене паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫак ӳкерчӗксемпе пирӗн телекурава регионти экономика министрӗ тивӗҫтернӗ. Саксонире чӑвашсене машина кӑларакан производствӑпа паллаштарнӑ. Чӑвашсем валли Германире тулли ӗҫ йӗрки хатӗрленӗ. Пирӗн республикӑри делегацие вун-вун завод ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарнӑ, ӗҫлӗ калаҫусемпе проектсен презентацийӗ иртнӗ. Ҫитес ҫулсенче Германири тата Чӑваш Енри предприятисем электроклапансемпе кабельсем кӑларма пуҫласшӑн. Халӗ производствӑсене ӗҫлеттерсе ямалли майсем шыраҫҫӗ. Раҫҫейри тата тепӗр пысӑк банк республикӑра инвестици хывса ӗҫлеме палӑртать. Регионта черетлӗ колл-центр уҫӑлӗ. Ҫавна май темиҫе пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме май килӗ. Ларура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Шупашкар урамӗсенче юр кайнӑ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫаппа пӗрлех ҫуртсен картишӗнче ларакан кивӗ автотранспорт тавралӑха илемсӗрлетет. Хӑшӗ-пӗри тутӑхса кайнӑ, кустӑрмисем анса ларнӑ. Паллах, вӗсен хуҫисем пур. Анчах картишсене усӑ курман техникӑран хӑтармалла. Ҫакӑ терроризм хӑрушлӑхӗнчен сыхланассине те пырса тивет, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.